sana. None ngo Sawuli nawe aravuga ngo reka nigendera ubwanje kandi nindangiza fata abandi bantu nabo bakomeye kugira ngo nabo mbishirane nayo tirama kugira ngo dufate uriya mugabo Dawudi, ariko nabo ngo baragenda akoye mu muri urasi. Haleluya! Bwana sifiwe sana. None ngo baratibuka batarashika nayo tirama. None ngo Sawuli yamatangira sa mitasipo titeso mekotiseko kitosipa si. Woni Sawuli yamatangira rusuzwa nukuri ku Imana yo mwijuru. Haleluya! Takotisi arasara tasapa sipa kongisika otaliko kangusika ota harusuzwa. Abasirikari bari inyuma nabo tungitsi otipe sikiko otiko obandisi pasiperde nabo bari inyuma no basumuriroga barafatwa. Yo tuzamura ibiganza. Haleluya! Bwana sifiwe sana. Twongere duze ibiganza yemwe nimba ntawe bibushize. Turaguhimbaje bugingo bukomeye, turashimye kuko uri umunyembaraga, ntawuhwanye nawe mu isi no mu ijuru. Imbaraga zawe zirakomeye kandi ziratangaje, uzukora ibikomeye twe tutobasha gukora, kubera kuko ijuru n'intebe zo wicara ukabasha kugubwa neza, iyi si nayo n'intebe birenge byawe, kuvuga ngo hose uzuhabera icyarimwe Mana, kubera kuko uri Imana, izina ryawe naryo rikabasha guhabwa icubahiro mu izina rya Yesu Kristo, amen. Bwana sifiwe sana. Noneho umuriro wagiye kandi kujya nawo uzufasha, kubera ko wanditse muri Bibiliya ugomba no kudufasha no kwisi kugira ngo natwe dukomeze tugubwe neza. Ariko nyine ibihe turimo ni ibihe bisa naho nyine bigoranye, ariko Imana idufashe nyine nawo usenko wikajije kugira ngo twatse umuriro mu mwanya mugufi, niturangiza tukuze kwicara mu mwanya mugufi, dutahe mu mwanya mugufi nta kibazo. Tuzamura ibiganza duhe Imana icubahiro. Amen. Bwana sifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nabonye ko tutobye n'igisirimba kubera umuriro sinzi ni mukeye, tiwumvaga ko ari ikibazo. Kadusome ijambo ry'Imana, abazanye za Bibiliya. Samweli wa mbere 19 murongo wa 18. Kana none Perezida Salomo adufashe gusoma Samweli wa mbere 19 murongo wa 18. No murongo gusumwe tuje kuwa kabiri, tuje ku 19 ugarukire kuri uwo gusa. Samweli wa mbere 19 18 wonyine. Bibiliya iravuze ngo nuko Dawidi arahunga aracika asanga Samweli Rama, aramutekerereza ibyo Sawuli yamukoreye byose. Bukeye ahagurukana na Samweli batura i Nayoti. Amen. Sawa. Dushimye Imana kuko Imana itugiriye neza kandi Imana ihabwa icubahiro kuko tugeze muri iri torero. Mu byukuri nagishimiye cyane kandi twari kunze ubwo bwa mbere gukandagira hano. Nageze ndibona ntambuka nkabona inyuma ariko nari ntarabona imbere. None ganabonye imbere hameze neza kandi hicamwe abakristo bameze neza. No kuvuga ngo ibyo no gushima Imana kuko Imana ikomeje kubikora. Imana ihabwa icubahiro. Bwana sifiwe sana. Ndashimira abayobozi Pasiteri Mariko
ndetse nabo bakorana bose mu by'ukuri Imana ibaheze umugisha. Bwana asifiwe. Tuzamura ibiganza. Haleluya. Imana ibagirire neza. Kindi congeyeho turashimira abakristo baje gutarama, Imana ibaheze umugisha. Abahagarikizi Imana ibagirire neza kandi bahagarikiye neza. Uriya no umwuzukuruza Imana ikugirire neza cyane. Ise niwe mwuzukuru nabo uriya no umwuzukuruza. Okay. Juruwe tegeka byose biremera. Juruwe byose biremera. Juruwe total ba prostation de visa. Juruwe tegeka byose biremera. Juruwe paride some kota pleurisation de quatre. Juruwe tangasali kontangua katika banda la ota samile otere. Juruwe Baba we Yesu tegeka byose bire. Tuzamura ibiganza. Haleluya. Tate pasima. Bwana sifiwe. Juruwe tegeka byose bire. Juruwe tali panda kotasima oda la kotana ondele dos. Bwana sifiwe sana. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana kandi dushimiye Revera Seletanda. Kandi muzukuri baba kwicaje muri rantebe y'ishima hariya ku bapastori kuko ihema ryari rifite ibintu bitatu. Ihema hariho kiwanja yayinje hara hanze, hakaba hera niho hahanga abana b'Akristo bicaye, ahera akaba hangaha haba Revera niho ho bageze bicara. Hariya ni mu b'Akristo ariko bari bagomba kumukubita lako sima akaja kugira ngo muri w'Imana ukomeze wake twasumira. Juruwe tegeka byose biremera. Juruwe esa kolobara. Juruwe mana Juruwe kalita horide monde sala costa sika kotala ba. Juruwe yo Baba we abakamerameni Imana bahese umugisha. Muri abantu b'abagabo, muri intwari, muri imfura, mugume mugende hakika ya Mungu. Bwana sifiwe sana. Imana ibagirire neza. Ariko agasirimba kagufi kagomba kubaho kuko katabayeho. Reka tugacishe okabe kagufi kuko iri hose nawe garaha kandi twazananye na Salomo twazananye kandi niwe perezida wacu w'abayumbe haraha kujya hara haruguru. Ariko curanga gatoya mbaba kagufi nushaka kariteme kabe kagufi nyine ntuzamure kugira ngo bitazima umuriro ukatwaka. Twumva Imana. Memuzaga bari hose muze tubeka ba umuvandimwe hariya gatubeka nabandi.
Yes. Mwikare hasi, mugende hasi wa ntakundi, mwicare. Ntakundi gasinje naje bizanye kuko naje sinje. Ariko nyine ugumisheho nyine, ugumisheho kagufi nyine aka volume kagufi mbaba kugira ngo twatse umuriro nanone. Uzoza ukora gusa ku mato basi, ariko apana amato yo kuririmba, amato y'igisirimba nyine ya. Kora utwumve. Ukora ku mato. Ayo no turahumiwe. Igitangaza bene ayo ngaye. Bwana sifiwe. Kadutela haleluya. Tutakoresheje mikoro twese. Bwana sifiwe sana. Tuzamura ibiganza twese Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe. Tugiye kuganira ijambo rivuga ngo duhungire nayo tirama. Niho tuzagirira amahoro. Naho andi malakota sike obanda sanga la costandiza la cotre. Zoja ko simelitation de 4. Ariko turaganira ijambo rivuga ngo duhungire nayo tirama no tuzagirira amahoro. Duhungire inayoti irama. Inayoti irama. Inayoti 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 naho ngaho tugomba guhungira. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe sana. Tuzamura ibiganza by'Imana icubahiro. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Nukuvuga ngo tuhungire inayoti irama no tuzagirira gute? Tuzagirira amahoro. Ariko niduhungira sakotesi meto ota si la kota la luma ota sangizili trostation de banda etolimation de 4 prije le domerisation de 4 ibintu bizatugora. Bwana sifiwe sana. Nariko ngo Sawuli niwe mugabo wa mbere mukuru wahize umukwe. Nimba bakwe babahwigwa uyu munsi wa none, tugende tumenye kuko Sawuli ari watangiye iri hejuru, nabo bakomeje ino n'ahandi naho bakomeje. Ariko byatangiriye iriya kure. Sawuli niwe wazanye uwo mushinga wo guhiga abakwe. Yahize Dawudi ngo amutera ngo icumu, amutere ngo icumu ngo arahusha, rikubita mu gisika, ririnjira, rirafatwa. Dawudi nawe ngo arangize nawe ngo agira ute ngo arahunga. Bwana sifiwe sana. Agera ngo mu nzu yicaye, Mikali umudamu we aramubwira ngo ejo nutiyanura ugiye gupfa, umuriro wakwatseho. None shakisha systeme la sili parte au station de garde, nurangiza kugira ngo wiyanura uzogende, nutagenda wapfuye ibintu uzagukomeranya. Warangize ngo Mikali ngo amunyuza ngo mwidirisha, ngo aramutibura, ngo arangize ngo arirukanka ngo arahunga, ngo ahungira ngo inayoti yirama. None ngo ashike ngo inayoti yirama, asanga Samuel nawe yakisha umuriro watse, bari mu gitaramo passe elokirima. Bwana sifiwe sana. Asanga gusa umuriro yakisha umuriro. Samuel yatsa umuriro. Dawudi nawe ashike ngo yashike nawe ngo yatsa umuriro. Yatsa umuriro ngo baratarama. Borongera baratarama, barasubira baratarama. Tuzamura ibiganza. Haleluya. Bwana sifiwe sana. None ngo bishira mu gitaramo baratarama, barasakanda baratarama. Bwana sifiwe sana. None ngo bamenya makuru kuko Dawudi ngo yahungiye ngo inayoti irama. Warangize ngo Sawuli ngo afata ngo abasirikari bakomeye cyane. Hariho ngo mugende muje gufata Dawudi kugira ngo tubashe kugira gute, tubashe kumugirira nabi. Ngo barangize ngo bafata ngo abantu bakomeye cyane ngo baragenda. Ngo bishiye gutyo. Yema tuzamura ibiganza. Haleluya. Bwana sifiwe sana. None ngo bishira gutyo inayoti irama. Bose batangira kutazima otarisa kota la banda. Winjira mu buryo bw'igitaramo baratarama, barafatwa. Mwuka w'Imana ngo urabafata. Urongera ngo urabafata, urasubira ngo urabafata. Bwana sifiwe sana. Ngo baratinda, watuma ngo abandi ngo bagira kabiri. Nabo ngo bashike ngo inayoti irama, bashike ngo barafatwa. Bwana sifiwe sana. Bibagirwa gufata Dawudi kandi Dawudi yicaye aho ngaho. Ibintu birakomera. Barasubira kandi ngo atuma abandi ngo bagira gatatu. Nabo ngo barinjira. Bwana sifiwe. None ngo bashike nabo ngo barashike ngo baratarama.
binjira mu muriro w'igitaramo ngo baratarama pastor. Haleluya! Bwana sifiwe sana. Nabo ngo binjira mu muriro w'igitaramo ngo baratarama. Ngo baratarama, ngo baratarama. Arimo ngo reka mbashe kwigendera gusa jewe jenyine. Ndebe ukuntu ibintu zose uko bimeze. Yo ndafashwe. Tuzamura ibiganza. Haleluya! Tuzamura ibiganza kandi. Haleluya! Tuzamura ibiganza kandi. Haleluya! Zamura ibiganza. Haleluya! Bwana sifiwe sana. Bashike binjira mu muriro w'igitaramo ngo baratarama. Bavuga gusa ngo nafurahia baraka zote za ulimwengu wa roho. Karama hizo nilizipewa katika kufa kwa Yesu. Hakuna woga na shaka umo. Haya takuwa manunguniko. Na kaa umoni na starehe. Ni heri sana milele. Na kwa imani tukisimama, wadui wote watatisi, watakimbia. Nayo mawazo atakuwa la someritasiko kangi la kota. Haleluya! Bana sana. Nuko barishira mu muriro. Baratarama, baratarama, baratarama. Uno tugusengera. Muriro ko watse karekera. Bwana sifiwe. Tuzamura ibiganza tumutunga ibiganza. Tumukura agashinge kari mu kandi gafite amakerera ye. Zamura ibiganza kandi we. Passe marita seka. Kongeza ngoza la kati. Ministration de vise à la côte. Changement ya visite. Visite. Yo, visite. Ariko wa muzoza n'umuriro nanone tuza twakatwiruke. Ya. Huta. Bwana sifiwe. Bwana asifiwe. Shira mwaka gufiwa. Bwana sifiwe sana. None ngo Sawuli nawe aravuga ngo reka nigendera ubwanje. Kandi nindangiza. Fata abandi bantu nabo bakomeye. Kugira ngo nabo mbinshirane nayo tirama kugira ngo dufate uriya mugabo Dawudi. Ariko nabo ngo baragenda. Akoye mu muri urasi. Haleluya! Bwana sifiwe sana. None ngo aratibuka. Batanashika nayo tirama. None ngo Sawuli yamatangira sa mita sipo tite so mekotise ko kito sipa si. Woni Sawuli yamatangira rusuzwa. Nukuri ku Imana yo mwijuru. Haleluya! Tato tete si. Arasara. Tasa pasi. Kwangisika otaliko. Kangusika ota. Harusuzwa. Abasirikari bari inyuma n'abutungitsi otipe. Sikiko otiko obandisa. Pasikperet. Nabo bari inyuma. No basumuriro barafatwa. Yo tuzamura ibiganza. Haleluya! Bwana sifiwe sana. Nabo bashike gusa. Sawuli ari muri 10 on timpe. Abakristo
abakristo nabo bari tese ate osombre tere mana we tere tuzamura ibiganza haleluya Bwana sifiwe sana Bwana Yesu asifiwe. Bwana sifiwe Amen. nukubango yahungiye nayo tirama abo bose nukubango nuhungira nayo tirama abanebwe bose bazoza bakugana baza bagusanga bakina bagutera makerere bazashika bose bafatwa n'umwuka w'Imana taco bizagenda abazagutera amacumu bose uhungira gusina yo tirama ushike winjira mu gitara mutarama bazagutera amacumu bafata ubusa Hakika. bagutera amacumu yinjira mu rukuta bagutera amacumu yinjira mu madafari bagutera amacumu yinjire le costam ota bagutera amacumu ariko ntazagufata kubera ko wahungiye nayo tirama Bwana sifiwe Bwana Yesu asifiwe. haleluya Bwana sifiwe sana duhungire nayo tirama mu ngorane dufite mu bibazo dufite mu mashida yose asa naho ananiranye duhungire nayo tirama gusa hariho duhungira tudahungiye nayo tirama baratumara ariko gusa twiharahare nk'abantu bakuru cyangwa se abantu bato ariko gusa twiharahare duhungire nayo tirama nitumara kwatibuka gutya nukuvuga ngo bazatugerageza bose ntibazadufata kubera ko twahungiye inayo tirama Bwana sifiwe sana Bwana sifiwe kandi gungira nayo tirama ntugungira kuri Yesu kuko Yesu ni ufite byose Bwana sifiwe sana Mwami wanje Yesu uri ngabinkingira Mwami wanje Yesu uri ngabinkingira ngo sibere Mungu sibere ni nyuma singikangwa na Satani. Bwana sifiwe sana None Yona umukozi w'Imana wari wuzuye n'imbaraga z'Imana n'ubwiza bw'Imana umuhanuzi warangiza Imana namubwira ngo nagenda aje kuburira ubwoko bw'Ininewe wababwira ngo kuko izaba ngo bizazamutse ngo byirundanyije ngo birazamuka ngo bigera ku Mana wagende ngo baburira babwira ngo bagende bareke ibyaha ariko ngo Yona ngo akubita amakorosa ajanye na sopesi etosima arakata agese mu nyanja ubwato noneho burarengegwa umuyaga uturuka iburasirazuba n'iburengerazuba abantu noneho barahangayika baravuga ngo turapfuye ngo barangize baburiga uburyo ariko baravuga reka dufinde ubufindo turebe umuntu waba batejeje aya makerere noneho bafinde basanga Yona wenyine arivugira ati yeme nubwo bimeze bityo ariko nije wateye amakerere none ga kugira ngo mubashe koroherwa nimumfate munjugunye mu nyanja hasigaye ubwato nabwo bukubite lesima otalangadre bushabuke hakujya neza mu mahoro ngo barangise babaza gufata imisigo bari bafite barabacuruzi imisigo yose bari bafite ngo bayita ngo mu mazi yose ngo iragenda nukuvuga ngo nimba warahombye uzomenye kuko nayo nahombesheje benshi uwo munsi ibintu zarakomeye Bwana sifiwe sana warangise ngo baramufata Yona ngo bamuta mu mazi urufi nago ruravuga ngo mbonye umuntu w'umugabo kandi simukoraho ndamumira gusa kuriya ngana nindangiza kumumira mugumishemo mare iminsi ye 3 urufi murebe umuntu w'umugabo safuni ufite ubwana urufi ruramumize amaze iminsi 3 mu nda y'urufi kandi yarukomenya amakerere ukuntu ibintu byari bimeze ashiri imuhengeri mu nyanja arangiza sakandagira ikibazo cy'urufi ariko Yona pasima Bwana sifiwe ariko Yona warangize ngo asenga Imana Bwana sifiwe Amen. harimo ngo Mana ngo nimbona gwizuba waremye kabona inyenyeri waremye harimo ngo Mana ngo uzogushima kandi ikindi congeyeho zagutambira igitambo cy'ishima none ga ngirira neza unkure n'umuhengeri Imana nayo kubera kuko Imana igira neza nukuvuga ngo imukuririye imuhengeri harangize ngo arambuka atangira kuburira burabwoko abantu barihana ibintu byose bigenda neza nukuvuga ngo
nawe uwo mwanya yahise yegera Yesu kubera ko yabonye kuko Imana niyo ifite ububasha, niyo ifite ubushobozi. Paulo yandikiye Abaefeso 3:20 haravuga ngo nuko ibasha gukora cyane ibiruta ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose kuko imbaraga zayo zigize guteziri ngo zazibasha kudukoreramo. Izo mbaraga nizo zakuye Yoniriya imuhengeririye. Pana sibiwa sana. Niyo yamukuye iri imuhengeri irangize ngo iramujana. Atangira kwamamaza ubutumwa bwiza bw'Imana. Nukuvuga ngo natwe duhungire nayo tirama mu bibazo dufite. Nimba tugwaye duhungire nayo tirama. Nimba dufite andi makerere duhungire nayo tirama. Niduhungira kwa Yesu, Yesu nawe azatubwira gutazatugirira neza. Tuzamura ibiganza. Haleluya! Bwana sibiwa sana. Nukuvuga ngo Eliya na umukozi w'Imana wari usuye imbaraga z'Imana nawe yahungiye kuri Yesu. Ubwo byari bikomeye. Maze Ahabu abonye Eliya haramubwira ngo ese ni wowe n'umuruho watejeje Isiraheli. Nawe arango sije watejeje Isiraheli umuruho ahubwo ni wowe n'inzu ya so. Yaza kumubwira wenda we n'inzu ya nyina nikazo byari bifite umurongo mwiza kubera kuko yari yimuye Imana yimika izindi mana. Bwana sifiwe sana. Warangize ngo ramubwira ati uko bimeze nuko genda uhamagara abahanuzi ba Bali 450 n'abashera ni 400 tuzamuka umusozi Karumeli tuje kureba Imana nyamana. Imana yaguri busubirisha umuriro ngo ngo niyo soma ngo ari Imana kandi ngo Imana ngo idasubirisha umuriro iyo ngiyo ngo tazoma ngo ari Imana ariko tugiye kureba Imana nyamana. Imana ifite ububasha, Imana ifite ubushobozi. Bwana sibiwa sana. Tugiye kureba Imana nyamana. Imana iri busubirisha umuriro iyo ngiyo ngo nizo bagwa ari Imana. Ubarangize ngo barazamuka umusozi kubera kuko Eliya yari yegereye Imana, yari mu bushake bw'Imana, yari mu bwiza bw'Imana, ari mu mbaraga z'Imana. Warangize ngo barazamuka. Rangiza arababwiye ngo mwebwe benshi nimuzana imfizi muyibage, nimurangiza mushire ku gicaniro musenga Imana yanyu. Kandi Imana igomba gusubirisha umuriro uyu munsi wa none. Batangira mu gitondo tajwe, saa 2 tajwe, saa 3 tajwe, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 arababwira ngo nimunegere. Yeme tuzamura ibiganza utere haleluya. Haleluya! Bwana sibiwa sana. Arababwira ngo nimunegere. Ariko atarababwira ngo bamwegere ngo barangize ngo batangira ngo kwikebagura ngo bazana intame baritema amaraso ngo aravaga umuriro bakaho. Babagira ngo Imana yabo ngo yosubize ariko ntajwe idarushe byumvikana. Amaraso arava umuriro rakabarikeba dese motasima 4 devise diviser diviser diviser. Yes. Birananirana. Bwana sifiwe. Barangize arababwira ngo nimunegere. Bose ngo baramwegera. Warangize ngo Eli kintu yakoze ngo asanasana wigicaniro cy'Uwiteka cyari cyaragize gute cyari cyarasenyutse. Haleluya! Kota sasema kota la. Bwana sifiwe. Warangize ngo asanasana igicaniro cy'Uwiteka. Wasanagwa amabuye 12 ngo asobanuraga imiryango 12 ya Isiraheli. Warangize ngo ashiraho. Wazanagwa n'amazi ngo ashiraho, wazanagwa n'inyama ngo arangize ngo ashiraho. Warangize ngo tiyasenza amasengesho menshi. Abantu bari mukena amasengesho menshi. Nari kwisengesho ryo kwizera niri gufi. Bwana sifiwe sana. Warangize ngo Mana Ibrahim, Mana Isaka, Mana Yakobo, Mana Ibrahim, Mana Isaka, Mana Yakobo. Abangu uyu munsi wa none Mana bimenyekane kuko uri Imana kandi bigaragara kuko naje ndi umukozi wawe. Umuriro ngo wamumanuka utwike ngo cyagicaniro cyose yamabuye n'amazi n'inyama sakita sopesi lekota tite posite monti muri ruraka. Bwana sifiwe sana. Tukuze. Warangize ngo bari baraho ngaho baravuga ngo ibintu birakomeye. Afata abahanuzi bose ngo bashira ku kageze imbugita pa kandi abariko bafasha ni bande ni babandi basaza bari babegereye bagezabona amafuti babakora bakanababwira ko tibumve barangi te nuko barashira nukuvuga ngo twegera Imana nayo isagira gute izatwegera duhungire nayo tirama ibibazo dufite ingorane dufite
rya Yesu duhungira aho ngaho. Nituhahungira ni ukuvuga ngo tuzabona Imana, kandi ibibazo tuzaba dufite zose bizarangira, kubera kuko twahungiye inayoti y'Irama. Abari hano bose duhungira inayoti y'Irama, niho hari ibisubizo. Nituhahungira tuzabona Imana, nituhahungira tuzakira indwara, nituhahungira tuzabona ibitunaniye zose bizakemuka, nuko twahungiye inayoti y'Irama. Mwakira ijambo ry'Imana.